Poi vedo che manca Già detto che sei stupido, eh? Non me lo fa ripetere Quanto era che ero? Tra un 300 metri No, li so più Sii Bella Paghiamo cash lì dentro Però Letty non è capace a mettere gas Quindi L'avete chiamato? Sì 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 Con tuta la nebbia Non voglio dire niente Viva cosa stupido Voi come fa? Viva cosa stupido Non Turned him to gold and it took him high But I'll be your daydream, I'll wear your favorite things We could be beautiful, get drunk on the good life I'll take you to paradise, say you'll never let me go Deep in my bones I can feel you, take me back to a time only we know how to wait We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch in the back room How to wait, say you'll never let me go Say you'll never let me go Ahhhh I don't know how to wait I'm gonna show you how to wait Oh Ahhh I don't know how to wait Ciao Grazie per la visione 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti